Good evening po sa ating lahat. Ang tula ko po ay pinamagatan iti daytoy asardam. Parang isang translation. One early evening. This poem was inspired one early evening na I was craving for something. At ito po yung naging product. Iti daytoy asardam. Amay supadi kadagiti naglabas asardam. Maugasan manin isumsumga nga alsum. Mailing ta tigitpig nga iti puon tinaluon ti panawin. Maaywanan manipod kadagiti agab-agab. Ken nilaw nga agsili. Sa miweng ti sardam. Ti maulit-ulit apan nakaigusod natangken nga algo. Aglagoy dagiti patong agragko ti barukon. Ket maipisok ti geta ti margarina ti asukal dagiti ramen amang pasampit itinasamiten nga isay. Ay nagkilget when nagnanang ti lubi-lubi analebek tamapedped ti bisin ken pannakaila. Iti daytoy asardam ama isupadi kadagiti sabsabali pay